Institutu Defeza Nasionál halo enserramentu ba kursu Estadu Maiór Konjuntu no Integradu ba ofisiál F-FDTL no PNTL hamutuk na'in 14. Iha sesta ne'e, Institutu Defeza Nasionál enserra kursu Estadu Maiór Konjuntu no Integradu edisaun dahaat, hodi gradua formandu hamutuk na'in 14, husi númeru ne'e na'in lima husi PNTL ho postu superintendente, no na'in sia husi F-FDTL ho postu majór no kapitaun tenente husi komponente terrestre no navál. Diretór interinu Institutu Defeza Nasionál, Nuno Manuel Corvelho de Andrade Sarmento hateten, formasaun ida-ne'e atu reprezenta konsolidasaun kapasidade estratéjika ne'ebé presiza ba ofisiál superiór sira hodi bele hala'o responsabilidade iha nivel komandu, Estadu Maiór no planeamentu operasionál nian iha rai-laran. Uma caminhada exigente e acolhemos com confiança os oficiais que agora iniciam um novo percurso de formação. Minhas senhoras e meus senhores, o encerramento do quarto CMC não representa apenas o fim do curso. Representa a consolidação de competências fundamentais para o exercício de funções superiores no âmbito do comando, da chefia, do Estado-Maior, do planeamento, da liderança, da investigação e do pensamento estratégico. O CENSE é um curso de qualificação dirigido principalmente aos oficiais superiores das FALINTIL, Forças de Defesa de Timor-Leste, podendo também integrar oficiais da Polícia Nacional de Timor-Leste e outras entidades da administração pública. Iha fatin hanesan, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, apresia ho Institutu Defeza Nasionál tanba bele dezenvolve iha ámbitu ensinu peskiza no hasa'e presíjiu pensamentu estratéjika timoroan nian. Servisu ne'ebé instituisaun ida-ne'e dezenvolve iha ámbitu ensinu, peskiza no hasa'e prestíjiu pensamentu estratéjiku timoroan nian merese hetan elojiu aas. IDN afirma an ho loron ba loron nu'udar fatin ida ne'ebé kuda kultura defeza modernizada no profisionalizada, no iha ne'ebé konstitui kuadru sira ne'ebé sei lidera ho vizaun no métodu ita-nia Forsas Armadas no ita-nia Polísia Nasionál nia destinu. Ba formandu sira, husi edisaun ida-ne'e, ha'u dirije ha'u-nia mensajen ho frankeza ne'ebé farda ezije no afetu ne'ebé devér permite mai ha'u. Koñesimentu ne'ebé ita-boot sira hetan iha ne'e la'ós vale de'it ba memória, maibé ba ezersísiu komandu loroloron nian. Aprende atu planeia maka aprende atu serví. No atu serví ita-nia kontestu ezije dixiplina intelektuál ida ne'ebé konkretu husi ita-boot sira. Planeamentu tuir kapasidade finanseira ne'ebé governu atribui. Iha uzu lejítimu ninia podér disponibiliza ba ita-nia instituisaun sira. La iha lideransa estratéjiku ida ne'ebé bazeia ba iluzaun abundánsia. Arte loloos komandante nian maka iha rasionalizmu no otimizasaun ba meiu no rekursu sira ne'ebé iha. Iha okaziaun hanesan, IDN mós loke ofisialmente kursu promosaun ba ofisiál superiór ka SEPOS, edisaun ba dala hitu, no partisipante foun hamutuk na'in 16. No partisipante sira ne'ebé hahú kursu promosaun ba ofisiál superiór kompostu husi membru PNTL na'in sia, ho postu inspetór xefe, superintendente asistente, ofisiál F-FDTL ho postu kapitaun no kapitaun tenente, na'in haat, no tékniku profisionál husi servisu bombeirus na'in tolu. Ekipa kobertura, GMN.